saa sya vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma ene nthĩ Kibwezi kwenda Ngavana Mutula aumĩle na kũmatheesya ũneeni ũtekũeleka ĩũlũ wa avĩnzani make. Musalia Mudavadi kwasya kana Ruto ndesa kumw'a kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ ũkĩte. President Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ kũkomana na atongoi ma Ũkamba kũneenanĩsya maendeeo, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na masukulu ala mena mĩio ya ũkwata mbau grade 10 kũweta ta me mwanyanĩ mũseo wa ũtwaĩĩsya kĩsomo kĩĩ. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwakũlw'a athesye ũmwe wa ũneeni ũla ũnaumisye kavindanĩ ka ndambũka ĩla ũnatwaĩĩsye mĩthenyanĩ mĩvũthũ mĩvĩtu isionĩ sya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ĩsu mataneanĩwa nĩ ũneeni wa ngavana Mutula, ũneeni ũla ũnookie ta wa kũvũthĩĩsya avĩnzani make kwa kũtũmĩa ndeto ngito. Ene nthĩ ala maneenie na kameme kaa nĩmamwenda Mutula kũete ũtheinĩ ũneeni ũsu, maiweta kĩla mũndũ e na ũthei wa kũkitĩa mwanya o na wĩva wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Kennedy Mulinge e na maũvoo. Kala ũnatwaĩĩsye ndambũka isionĩ sya Yĩkĩtaa na Kĩambanĩ wodinĩ ya Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ve mũndũ ũkwasya aetĩtwe Yesũ, aĩ ũ? Atũmĩtwe Yesũ? Ĩĩ. Yesũ weva? O ũla ũmwe tũthaithaa, akona kĩtũmĩo. Na yu Mutula aetiwe nũ? No o Yesũ ũla? Na aetwe nũ ũla Yesũ ũngĩ? Twĩtw'ĩka kana atongoi mekĩawa ivĩlanĩ nĩ Ngai, na vaitũmwa mũndũ ũngĩ nĩ Yesũ. Nĩsĩ andũ amwe no maseng'aa mũndũ akaendaa ũlelũ akakimwa nĩ kĩmbu nũndũ wa ũtũmĩa ĩsyĩtwa ya Ngai naĩ. Ũneeni ũla kũvikĩa oyu ũendee kũkĩlya ĩvyũvĩ ya kĩũteti katĩ wa amwe ma ene nthĩ ala maineena na kameme kaa maweta mainaelewa kĩnthĩnĩ kya ũneeni ũũ wa Ngavana Mutula. Ũneeni ũla menda ngavana ũũ aũelesye kĩnthĩnĩ kyaw'o. Nĩna ũtanu nũndũ wa ngavana waitũ, Bwana Mutula, ũla ũnookie kũu kwitũ Thange, okĩte ũtembelea maendeeo. Ĩndĩ ithyĩ ta amama vende tũnaneenie, yatũũmĩsya mathayũ maitũ. Bwana ngavana, ta tũkwendete ta mũsumbĩ wa Makueni, nĩvatonyeka ũkatambũũkya ũvoo ũsu nesa kwa amama tũkaelewa ĩ, wona amaanĩasya ata? Nũũka ũtũvĩa we methoi ala tũkũĩa ĩũlũ wa issue wa ndeto ĩsu ũnaneenie. Twĩ na woo ithyĩ wa mama ma Thange Ward nũndũ wa ndeto ĩsu ũnatamũkie. Na tũtĩsĩ ũnamĩtamũkie na nia myaũ, na tũtĩsĩ ũnatamũkie ata. Na nue ngavana ũla twĩkũketye. Vala amwe ma ene nthĩ mayĩkĩa Ngavana Mutula tonavanĩa kũvũthĩĩsya amwe ma asindani make masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Makueni mwakanĩ wa 2027. Ene nthĩ aa maweta kĩla mũndũ ena ũthei wa kũkitĩa mwanya o na wĩva wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Ngavana wĩ weka nũtw'ĩka mũtongoi wa Makueni kuma nthĩ mbaka ĩtunĩ. Ala matũmĩtwe nĩ Ngai nĩkĩ ũũmasiĩĩa makĩthũkũma wĩa wa Ngai, Bwana Ngavana? Twĩ na woo mwingĩ ki. Ithyĩ twĩ na syana tũsyaĩte syatw'ĩkie nĩ ta chokola sya kĩsionĩ, na twanyuvanie, twanyuva andũ aingĩ maendee na kũtũtwaa na ĩtina, na ĩla mũkĩte ũtwĩtya ivĩla, nĩmũtũtavasya ndeto nzeo. Ta ĩla wookie ũtwĩtya, we watũtavisye ndeto nzeo. Na syana nĩ nasyo nzomu na itaona kyeni, Bwana Ngavana, vatonya vĩkwata. Wetha ndũkwenda kwĩanĩĩsya ũtongoi ũkavikĩa andũ ala angĩ, tũkavikĩwa nĩ syĩndũ ila itũtethya. No mũndũ atumaala kana kala kakwa kasomie wĩmaanĩsya, kaikaaũkĩla na kyuo kyũĩ. Kwoou mũtwoseie syana ila nzomu mũkwate ũitũngaa tũlũ ya kwĩtasya kula, na tũitw'ĩka syo siikakwata mawĩa tũtetheka. Mũkalya ũla neekĩaa ndĩsomethya o na ũmũnthĩ ngavana, ko now'o nĩkĩaa. Yes. Nĩtw'a na mũkalya ũsu kũvika wakĩa na bwana ngavana. Ũte wa kwenda kũtheew'a ũneeni ũsu, ene nthĩ ayu maenda mĩlati ya maendeeo ungu wa silikalĩ ya kaũntĩ yake kwaĩwa isio ii sya Kibwezi ila syĩthĩĩtwe ilekelwe kĩmaendeeo. Wetha nĩwĩw'aa kĩĩo kitũ kũu Makueni, kũu Thange wodi, tũtavye ũndũ ũnamaanĩasya, na nĩtwaũmĩiw'e nĩ mauta. Na eka o w'o vyũ ngavana, nũndũ nũtũkoseie. Eka twambe ũleana na mĩvango yaku ĩla ũneena ta wa mama, waneena Thange wodi ithyĩ tũkalea, o na watũma ũũ, o na watũma ũũ. Eitha e nthĩ, na ithyĩ wa mama ĩla tũũmbana na twose maseve, nĩtũũmanya ũndũ tũũneena naku. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwakananĩsya kũtonyekana kwa President William Ruto kũsindwa ũsakũaninĩ ũkĩte. Aineenea mbokanĩ sya Eid al-Fitri kwonany'a mũthya wa mboya sya Ramadhan, Mudavadi nĩwathingĩlĩĩla kana President William Ruto akatũngwa ĩngĩ kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ ũkĩte. Aikathĩĩa ngwatanĩo ya President Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga, Mudavadi aisye kana vakeethĩwa kĩvalũa kĩnene kũmũveta Ruto kĩvĩlanĩ. Joseph Kĩtheka e na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mboka ya kũtanĩa sikũkũ ya Eid al-Fitri ya atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu, Mudavadi nĩwaweta kana ala maendee kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya oyu no ta mekũnũa o mana, nũndũ we nũkwona no vinya kũvetanga President wa oyu William Ruto kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ tũendete wa 2027, aiweta we ta wĩthĩĩtwe ũtetinĩ o mũno, na kĩu nũkwona kĩna vinya. Nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie, itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko. Nĩwakathie mũno ngwatanĩo ĩla ĩnavikĩiwe katĩ wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga na President William Ruto, ĩla meũmĩta broad based government, aiweta ta ĩna vinya mũno na ta ĩnaetie ũito mwingĩ wa kĩũteti va Kenya, o ũndũ ũmwe na ngwatanĩo. Mimi nataka tushikane, tufanye kazi pamoja, tuvuke vizuri, tuwe na proper resource allocation kwa bunge letu, ili kila sehemu ya taifa letu ipate haki vizuri. This is that opportunity. Unajua, kuwa na bunge ambayo uko na majority na enough members of parliament ambao mnaweza shape agenda ya taifa, it is not easy. In many countries, it is not easy. But we have a golden opportunity as Kenyans, with the cooperation of Kenya Kwanza and the cooperation of ODM in the broad-based government, we have the greatest opportunity in a long time for us to correct and shape the agenda of this country for the better for many years to come. Let us take full advantage of it. Let us do it. Ũneeni wa Mudavadi wũka ĩtina wa kwĩtha kwĩ matukũ mũonza mwei wa katatũ, kwĩtha aa elĩ Raila Odinga na William Ruto maneekĩie saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma ĩmwe mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũtongoi wa ODM kwasya kĩvĩla kĩla ũneetasya kya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU, ngwatanĩo ĩla amwe ma ataalamu ma kĩũteti methĩĩtwe maiweta ta yĩna kĩeleelo kya ũteti ũkĩte wa 2027, o na kwĩtha aa elĩ manawetie kana mooka vamwe kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa ilungu yĩasa. This cooperation between serikali ya William Ruto, Kenya Kwanza, kushikana na Mheshimiwa Raila na kushikana na viongozi wengine wote, let us pull together. We can disagree, which is all right, and we must disagree from time to time, but we should not fight. Let us work together. Let us correct each other. Let us criticize each other. But let us be reasonable in what we do so that we move forward together. Joseph Kithangi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee kwa ĩvinda yĩngĩ, President William Ruto nũtwaĩĩsye kĩkalo na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala meekete mũlengonĩ wa silikalĩ ya broad-based savalĩ kũsũanĩa kwa vamwe ĩũlũ wa mwĩana wa mĩtũkĩ wa maendeeo nthĩnĩ wa kaunti itatũ sya Ũkamba ila nĩ Masakũ, Makueni na Kitui. Ũneenany'a mũnene Ũkamba kwa myaka kauta oyu wĩthĩĩtwe kĩw'ũ, malelũ na lami na kũkwama kwa mĩlati mingĩ ya kĩmaendeeo ĩla yambĩĩie kuma ũtongoinĩ wa silikalĩ mbĩtu, vala yu kũkwamũa ũthũkũmi ũũ kũtonya kũkua iinyiva bilioni 5.2. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Ĩtina wa ndambũka sya kũndũ kĩvathũkany'o sya President William Ruto, Ũkamba yu nũkwatie mwanya wa kũlilikanwa na o mĩtũkĩ nũũsama ndambũka ya President kũvingũa na kũthũima mĩlati ya maendeeo ĩla yĩendee. Kyumwanĩ kĩĩ, President William Ruto nĩekomanĩte na atongoi mwavulĩnĩ wa silikalĩ mbya broad-based kũneenanĩsya ĩũlũ wa mĩvango ya ndambũka ĩĩ na katĩ wa syĩndũ mbingĩ maendeeo ma kaunti itatũ sya Ũkamba. Nĩmwonete na metho menyu, Akamba, kana mũsumbĩ nĩwĩkĩte maũndũ me kĩvathũkany'o ngalĩko sya Kisumu. Nĩwĩthĩĩtwe na ndambũka ya Coast, nĩwĩthĩĩtwe na ndambũka ya Meru, nĩwĩthĩĩtwe na ndambũka ya kũndũ kwingĩ kwĩ kĩvathũkany'o. Na Akamba nĩmethĩĩtwe maikũlya nake mũsumbĩ eũka kũũ kwitũ ĩndĩĩ. Na ĩ discussion ĩsu nĩyo tweethwa tũimĩneenea kũka kwake, na ũkũkanĩ kwake, manufaa ma kũka kwake, nĩ ũndũ nĩmwĩsĩ kana mũsumbĩ aithi vandũ aendaa na kĩkavũ, kĩkavũ kyusĩte nĩ benefits. Na also kwanzĩa a discussion, kana kwĩthwa na discussion ya matukũ make ma kũvisit kĩsio kitũ, nĩndĩ that is what we have been discussing. Kwĩanana na Minister wa Labour, Daktari Alfred Mutua, nĩ kana President William Ruto nũnaĩkĩĩthisye nũkũnengana mĩlati ya maendeeo ya lato wa silingi bilioni 5.2 kauntinĩ ii itatũ sya Ũkamba, ila siũtũmĩka kũsyũkya malelũ ala makwamie, kũkĩlya kĩsomo, ũnyaĩĩkyanĩ wa sitima, o ũndũ ũmwe na mĩlati ya kĩw'ũ katĩ wa maendeeo angĩ kĩvathũkany'o. Mbee nĩtwasya kana lelũ ila syonthe sya lami syambĩĩie na syakwama, mũsumbĩ nĩwaumya mbesa sya Kenya bilioni 5 nĩ kenda contract ila syanengetwe malelũ asu syambĩĩe kũĩvwa, nĩ kenda syumwa syũkĩte mawĩa maendee. Lelũ ta ũla umĩte Sultani ũkesĩla Kasikeu, ũendete ngalĩko sya Kaiti, ingĩ syĩ Mbooni, nĩ kenda wĩthĩe nĩsyaseũvw'a. Na nĩtwetĩkĩlana kana lelũ sya imbya ta ũla umĩte Emali kũthi Ũkĩa nĩsyĩkwĩkĩwa katika budget, nĩ kenda budget ĩla ĩkũsoma mwei wa thanthatũ wĩthĩe yĩna mbesa sya malelũ ma Ũkamba na maendeeo angĩ maingĩ ta sitima, kĩw'ũ, nyũmba ila syĩkwakwa, masoko, nĩ kenda wĩthĩe kĩla vandũ constituency syonthe sya Ũkamba syĩ 22 nĩsyakwata maendeeo. Ũneenany'a mũnene Ũkamba wĩthĩĩtwe kũminũkĩlw'a kwa lelũ mũnene wa Kibwezi kwĩsĩla Kitui nginya Mwingĩ, kũminũkĩlw'a kwa waki wa silanga wa Thwake kũya kaũntĩnĩ ya Makueni, na lelũ wa Emali kũthi Ũkĩa. Ĩmwe katĩ wa mĩlati mingĩ ila President William Ruto waathie ekali ma Ũkamba ĩvindanĩ ya kampeini ũnyuvaninĩ mũnene mũvĩtu wa mwakanĩ wa 2022. Lazima tupange barabara za hapa Kibwezi. Ndio sababu tulikuja hapa Kibwezi, tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui, saa hizi karibu inafika Mwingi. Tumefikisha almost 70% construction ya Thwake, na tumesema wakati tumeketi chini na viongozi wa hapa Ukambani ya kwamba kwa vyovyote safari hii lazima tulete maji hapa Ukambani kwa sababu mmeuliza. Tunaelewana ndugu zetu? Dam ya Thwake, phase 1 ni 30 billion, phase 2 ni 25 billion. Mimi nawahakikishia, hiyo dam ya Thwake tutakamilisha na tutaanzisha dam zingine ndogo. Tumekubaliana 120 hapa Ukambani, ndio tuwe na maji ya kutosha, maji ya matumizi nyumbani, ya mifugo na ya irrigation, ndio tuweze kubadilisha hii Ukambani, tukibadilisha Makueni. Ũmbano ũũ wa State House wa President William Ruto na atongoi aa ma Ũkamba mũlengonĩ wa silikalĩ tiw'o wa mbee kuma oosa ũtongoi. Mwakanĩ mũvĩtu, syumwa 48 mbĩtu oyu, kwĩ mwainĩ wa kana nĩwakomanĩte na atongoi aa vala wathanie kũthĩnĩkĩa ngewa ya maendeeo Ũkamba. Na yu nĩ ũmbanonĩ ũũ ũvĩtie vala kwa ĩvinda yĩngĩ President William Ruto wĩw'anie na atongoi aa no nginya Ũkamba wĩthĩwe mesanĩ ya kĩmaendeeo o ta malembeta ala angĩ. Part of the discussion ĩla twethwa nayo nĩ is also a commitment ya Mũsumbĩ kana the next national celebrations sikethwa Kitui, na nĩ twĩna ample time. Besides also other issues ila twa discuss sya acceleration ya projects sitũ ila sya Ũkamba si stalled kana syaũngamie na vu ĩtina, katika regime ya Uhuru, tũmanye ũndũ siũfufuliwa kwa mĩtũkĩ within the next few months, na also tũyĩka arrangements sya kwĩthĩa kana ĩndĩ Ũkamba nĩwalika ĩndĩ mwanyanĩ ũsu wa kwĩthwa kana we also matter na nĩtwakwata significance ya visit ya Mũsumbĩ na also kĩkavũ kĩla kyũkaa na visit ya Mũsumbĩ. Kwa ngelekany'o, seneta wa kaũntĩ ya Makueni Daniel Kitonga Manzo ethĩĩtwe asembanĩtye mũno na silikalĩ kũkũny'a ũthũkũmi wĩna kĩkono na kũendeea kũkwama kwa ũthũkũmi silanganĩ wa Thwake. Minista wa kĩw'ũ Eric Muga ailasimĩka kũnengana ũelesyo mũtheu mbee wa seneti ĩũlũ wa kĩla kĩkwamĩtye ũthũkũmi silanganĩ ũũ, vala ũwetie silikalĩ yĩisyaĩĩsya waki wa Thwake Dam ũikwama ĩngĩ. What measures has the government put in place to ensure the timely completion of the dam, and could the cabinet secretary give the timeline? The contractor is under clear instructions to ensure all remaining dam construction works are completed by 30th October 2025. Ya mũthya, ĩla President William Ruto ũelwa ũkinya Ũkamba kyathĩnĩ kĩnene kya kĩ-nthĩ yaĩ kũya Kĩũ Wetland nĩ Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni, atongoesye ĩseso ya nthĩ nima ya ũvandi wa mĩtĩ bilioni 15. Na mwambĩonĩ wa mwaka ũũ, mũnini wake mweũ, Professor Kithure Kindiki, anaĩ kũya Mbooni kũthũima waki wa lelũ wa lami wa Kĩkĩma kũthi Kyambalasi, vala ũnathanie Ũkamba ũivathũlwa ona vanini kĩ-maendeeo mĩsinginĩ ya ũteti silikalĩnĩ ĩĩ ya President William Ruto. Power programs, I've already said we want to connect 21,000 new households here in Makueni with power. We want to increase water reticulation, and the solution for water in Makueni and Kitui is the Thwake Multipurpose Dam, which is over 80% complete. I'll come to inspect the works one of these days. Tutakuja na waziri ama PS ule atapatikana ili tuangalie. Alafu mradi huo ukikamilika, rais atakuja kufungua mradi ukiwa umekamilika. Hata hii barabara, kazi yangu ni hapa katikati. Wakati itakamilika, tutaita rais akuje afungue barabara. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwendonĩ wa saa 3:30 nũkwĩthĩwa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kũthingĩlĩĩla maũvoo mbeange nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũyumana na maũvoo asu, makanisa nĩmendeka kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa ũtongoi mũseo wĩna maendeeo isionĩ sya ndũanĩ kuma kwĩ atongoi asakũe ilionĩ syonthe kwa kũmanyĩsya ene nthĩ vata wa ũtongoi mũseo. Wĩtano ũyũ wumiw'e kana wumwa nĩ Professor Joseph Nzioki Mũteti kuma Masinga. Aiweta ũtongoi wenda andũ mekwĩsilya mathĩna na mavata ma ene nthĩ. Aineenea ĩkanisanĩ ya Katoleki ya Saint Mary's Kaewa, Nzioki nĩwamenda ene nthĩ kũvoyea atongoi ala me ivĩlanĩ na kũsũanĩa mũno ĩũlũ wa atongoi ala me matũnga ivĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. Ben Mũsaũ na maũvoo. Aineenea ĩkanisanĩ ya Saint Mary's Katoleki Kaewa kũya Masinga, Professor Nzioki nĩwamenda makanisa kwĩsĩla atongoi moo kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa ũtongoi mũseo wa kũete maendeeo isionĩ sya ndũanĩ kuma kwĩ atongoi asakũe ilionĩ syonthe kwa kũmamanyĩsya ene nthĩ vata wa ũtongoi mũseo. Twĩthĩwe mũsitalĩ wa mbee kũkitanĩa ũtongoi mũseo. Twĩthĩwe mũsitalĩ wa mbee kũvundĩsya andũ kĩtumi kya kwĩthwa na atongoi aseo me ivĩlanĩ, ethĩwa county assembly, ethĩwa nĩ katika parliament, ethĩwa nĩ State House, kana vandũ vonthe vala vekwenda ũtongoi. O na kũu kwitũ makanisanĩ na masukulunĩ, nũndũ ithyĩ ta Aklĩsto nĩtwĩsĩ ũla ũw'o, na Mbivilia yaasya, "Mũkamanya ũw'o, naw'o ũw'o ũkamũtw'ĩkĩthya mwĩthĩwe mwĩ andũ." Professor Nzioki eweta vala nthĩ ya Kenya ĩvikĩte, yĩenda ũtongoi wĩ na andũ mekwĩsilya mathĩna na mavata ma ene nthĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũisakũa andũ, lakini wesa kwĩthĩa andũ ala tũũsakũa ti andũ meũjali maisha ma andũ, ti andũ mekũelewa kana me katika positions sya leadership nĩ kenda matethye andũ na kũmatwaa to the next level. Kwoou andũ makaewa, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ twĩ na atongoi ala me katika ivĩla, tũendee na kũmavoya, lakini ĩvindanĩ yĩĩ yavika, twĩthwa twĩ mũsitalĩ wa mbee, na tũisisya mũno na tũikunĩkĩla andũ ala tũkekĩa ivĩlanĩ makethwa me andũ ma mũthemba mwaũ. O ĩngĩ, Nzioki nĩwamenda ene nthĩ kũvoyea atongoi ala me ivĩlanĩ na kũsũanĩa mũno ĩũlũ wa atongoi ala mematũnga ivĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. Na mũiko ũngĩ ũla ũũthi college na ũla wĩ university, syana ii nĩsiũnini mawĩa, na syenda andũ mena mesilya ma kĩsasa. Katika ĩsomo yitũ neew'a mwalimũ witũ ũmũnthĩ akũlya-ĩ, atũtavya chronology ya system sya education ila syĩthĩĩtwe Kenya. Kwĩthĩĩtwe na isomo mbingĩ na 844, na yu kwĩ CBC. Na kwoou mwalimũ ũla ũsomethya CBC nĩ mwalimũ ũla wasomethasya tene kana nĩ mwalimũ ũla wĩsĩtwe ya CBC? Ũla wĩsĩtwe ya kyaũ? Kwoou ĩla tũũka ũsakũa atongoi, ũisakũa mũndũ wĩna material ma 1970 okũtongoesya andũ ma 2025. Wona ta ũtwĩtha nĩ mwambĩa wĩva? Kwoou ĩla tũũka ũsisya atongoi, tũsisye atongoi ala me ĩvindanĩ yĩla tũĩ, atongoi ala mena mesilya ma ĩvindanĩ yĩla tũĩ, atongoi ala mesĩ yo economy ya Kenya yĩva. Yu twĩneenea maũndũ ma digital economy, twĩneenea maũndũ ma technology, no lasima twĩthe na atongoi ala mekũelewa nĩ syĩndũ isu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kaewa, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Ben Mũsaũ kuma ngalĩkonĩ sya Kaewa, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya twĩthwa tũikũetea maũvoo makonetye kĩsomo. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka plan nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye masukulu ala mena mĩio mĩseo ya CBC yu me mwanyanĩ mũseo wa ũtwaĩĩsya masomo ma grade 10 iisyaanĩw'a na masukulu ala me ndũanĩ na matena mĩio kana syĩndũ sya ũkwata mbau kĩsomo kĩĩ. Kĩĩ nĩkĩũtuma masukulu ala mena mĩio myaĩlu ya kũkwata mbau masomo ma grade 10, masomo atatũ ma CBC ala nĩ STEM, Humanities na Social Science. Ene ianda ma kĩsomo kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmaumya mawoni moo kũkonya ũvathũkanu wa masukulu aa, mayasya ala matena mĩio nĩmatonyeka kũkũnĩka mũno masomonĩ ma grade 10. O na ũu wĩ o vo, Ellen Musyoka, mwene kĩvĩla wa alimũ ma ECD Masakũ, nĩwakũlya asyai makwate mbau amanyĩw'a nĩ kana mamanye ũseo wa kĩsomo kya CBC. Daniel Mongela ena maũvoo. Kwoou makũlyo maendee na kũkĩla ĩũlũ wa walany'o wa kĩsomo wa CBC, ataalamu me kĩvathũkany'o ma kĩsomo vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmeelesya kana no masukulu ala meyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte mekĩthwa matonya ũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kĩsomo, na mũno grade 10. The reality of CBC goes into preparedness of transition. The schools that have already established systems with proper transitioning mechanisms are going to stand a greater and higher chance of implementing the CBC compared to schools that are struggling. We may not say they are not prepared. They are struggling with existing system of delivery. And therefore, parents, as they think about the three pathways, the STEM, the humanities and social sciences, the applied and technicals, they need to think in terms of what is the preparedness. And therefore, moving forward from grade 6, 7, 8, and 9, parents should support their children into transiting into the system that is ready and fully prepared. And this is what schools should be doing as per now. Grade 9 is a reality next year. We have 8-4-4, three classes yet to exit. What transitioning are we seeing? If a school is not transitioning in the manner that we have right now, CBC introduction and 8-4-4 exiting, that school will have a challenge. O na ũu wĩ o vo, nake Ellen Musyoka, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa alimũ ma ECD vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwendaa asyai maendee na kũmbany'a syana syoo ila syĩ nthĩnĩ wa masomo ma ECD ũndũ vaĩlĩte, nĩ kenda matonye kũendeesya walany'o woo wa masomo aa ma CBC kwĩanana na mwolooto ũla ũnenganĩtwe nĩ silikalĩ. CBC is about nurturing the child, ensuring that the child is able to maneuver through life challenges that happen, and also excelling in his or her career. There are discussions that we cannot make when our children are in presence, because we do not want them to learn things that are not good, because there are things that we discuss, we speak as adults, adult language that our children should not be engaged in. So kindly trust me with your children. Let us grow our school and let us be proud of our school. I feel so good when parents come and tell me, "Our school." Can you say, "Our school"? Our school. I feel so proud because it is yours. You are the one who are building it. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma sukulu wa Mountain View Academy, Makutano ma Kyumbi, kauntinĩ ya Masakũ. Kũngĩ, atavany'a na atongoi ma kanisa nĩmakũlw'a methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmataa andũ ala me mĩtwaanonĩ nĩ kana makauma mĩsyĩ mathele na mũuo ũitĩnĩka. Ndeto ii nĩ kuma kwĩ mwini wĩ nguma Ũkamba Stella Mengele kavindanĩ kala ũkũnengane ũtao kanisanĩ wa ACK Saint Martin's kũũya Kitui. Stella nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi ma kĩveva nthĩnĩ wa kũkwata mbau mĩtwaano, ayasya kana ũtao mũseo nthĩnĩ wa mĩtwaano nĩ mũsingi mũseo na mĩsyĩ kana wa mĩsyĩ ĩla ĩkwenda kũũngama. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai Stella Mengele nĩwaweta kana kũkosekana kwa mũuo mĩsyĩnĩ kaingĩ kumanĩte na mũvaĩ wa aka kũkosa mũndũ wa kũmataa na kũmony'a mwĩkalo mũseo nthĩnĩ wa mũtwaano. Mwini ũũ aweta kĩĩ kavindanĩ kala weethĩwa na ĩseso ya kũtaa amwaitũ nthĩnĩ wa kanisa wa ACK Saint Martin's va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala wenda ndongoi sya makanisa na atavany'a kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtaa amwaitũ maũndũnĩ ma mĩtwaano no kana mekale na mũuo. If you want to be impactful as a young woman, as a growing woman, I want to challenge you to embrace your place as a woman. Where vala Ngai wakũmbie wĩthĩwe, ĩkala vau, nĩ vaseo. Bwana asifiwe sana. Mathĩna ala maingĩ ĩno maetetwe na aka nũndũ wa kaũmanya. We were not brought to this world to dominate or compete. We were brought to help. Yes. Amen. Na kwĩtha wĩ help ti kũtw'ĩka maid. You can even help a country as their president, as long as you remember you are helping, not dominating. Mengele nĩwaweta kana amwaitũ nĩmaĩle kũnengwa ĩvuso ya ũtongoi na mũno maũndũnĩ ma makanisa, no kana methĩwe me itũĩ sya mũuo mĩsyĩnĩ na kũsiĩĩa makaũ na kwĩthĩwa matonya kũtũngĩa mĩsingi ya kĩ-mĩsyĩ kwa mũuo. No tũtw'ĩke asumbĩ ma nthĩ ĩno, lakini ti vala Ngai watũmbie ti va kũtetheesya. Nũndũ thayũ ũũ ti mwaĩlu vate mũndũ mũka. Mĩsyĩ yitũ ti mbaĩlu, tũkaa tĩkethĩa yanzo tĩkatw'a mũsyĩ, tĩkethĩa nyũmba we make it a home, tũkethĩa mũũnda kĩtheka inyakwa nĩwambundĩisye ũkũnga, tĩkatũũta tĩkaseũvya mũũnda. We help to make things better and more beautiful. And I want to pray for every woman listening to me today. Embrace your womanhood. O na wĩ o vo, nĩwongela kũweta kĩkundi kyake kya Gifts Connect na kĩla kĩthĩĩtwe kĩitaa amwaitũ nthĩnĩ wa maũndũ ma ũei wa syana. Nĩwaweta nĩkĩtatĩte kũnenge amwaitũ matao ĩũlũ wa mwĩkalĩle wa kĩ-mĩsyĩ na kũsũvĩa mĩsyĩ no kana kũtata kũlũngya ũkya vamwe na ithokoo sya kĩ-mĩsyĩ. Kwĩ andũ ona masyaa matesĩ ũthambya syana. Masyaa ona matesĩ ũei nĩ kyaũ meanĩe. No kethĩa tene ũndũ twekalaa na asũsũ makatũtetheesya kũmanya kũea na kwĩsũvĩa ta mũndũ mũka, kyu nĩkyathelile. So organization yitũ yokaa ĩkosa yana yu ĩkatrain andũ maitũ. Na tamina nĩ kenda maendee na kũea syana communally, tũimekĩa ikundinĩ. Ikundi isu twinengae ngili between 30 na 50. Makambĩĩa table banking. Keka syĩndũ ila ingĩ complicated. Kwĩtha wĩ na wendo nyũmba kwaku, ũkitĩe mũuo wa kwaku, kũthaũkya kana, kwinĩa kana, kũkanenga o environment nzeo ĩkatethya. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, Frederick Kisera, ovisa ũlũngamĩte kĩtheka kya nyamũ sya kĩthekanĩ kya Oldonyo Sabuk National Park, nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ isionĩ sya Kyanzavĩ kũeka kũlika kĩthekanĩ kĩĩ na kũtema mĩtĩ. Ũũ eweta wĩthĩĩtwe thĩna myaka mingĩ ene nthĩ kũtema mĩtĩ na kũvĩvya makaa, ũndũ ũla nĩ ũvathũkany'o na mĩao. Na oyu mena maovisa ma kwĩana kũsunga na kũsũvĩa kĩtheka kĩĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ, Kisera nĩwaweta ĩngĩ ũũngamĩi wa kĩtheka kĩĩ nĩwaendee na kwĩkĩa mĩtalatala ya kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ ala matwĩte mawĩthyũlũlũkonĩ ma kĩĩma kya Kyanzavĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Ovisa Frederick elesya kana mavinda maingĩ ĩla methĩwa na ĩseso ya ũvanda mĩtĩ, ene nthĩ maĩthĩtwe maimakwata mbau, ateo aingĩ moo mosaa ĩtambya na kũlika kĩthekanĩ kĩĩ kũendeea na ũtema mĩtĩ kana kũete wanangĩko nzikaonĩ sya ũmantha ilovia. Sasa kuna watu wananisumbua huko juu, wanatusumbua kabisa. Hii ni msimu wa mvua, tunajaribu kupanda miti. Tukija saa hizi tukasema ya kwamba watu wachache waje watusaidie kupanda miti, wachache sana watajitokeza hapa kwenda kupanda miti, ilhali kila kitu ambacho kinatoka kule juu, wao wako tayari kuja kuchukua. Ninapata changamoto kubwa sana. kwa watu ambao wanakuja kule juu. Wakati nilikuwa kitini, wakati wa kufanya environmental impact assessment, watu walikuwa wanaita hii kichaka ATM. Imefika kiwango hiyo. Wanajua wakiingia, wanaenda kutoa makaa, wanafanya nini, kila kitu. Aendeea na ũelesya kana silikalĩ nene nĩmanengete maovisa ma kwĩana ma kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩawa kĩthekanĩ kĩĩ ta kũsunga mĩtĩ, katĩ wa maũndũ angĩ ma vata. Aimakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisa onthe kĩsionĩ kĩĩ kwaĩlya kĩtheka kwĩthwa ne nzĩa ya kũete atalii na mawĩthyũlũlũko kũsũvĩĩka. Tuliweza kupata maaskari zaidi, na kwa wakati huu najua hiyo mambo ya logging kule ndani imepungua, lakini bado iko. Lakini hatutachoka, tutapambana. Lakini mbona tuwe tukipigana kila siku? Si tuchukue jukumu, tujue ya kwamba hii mlima ni yetu, sivyo? Hii mlima si ya Kisera, si ndio? Si yangu peke yangu. Mimi pia kama Mkenya, hii mlima ni yangu. Mimi pia nafaidi, sivyo? Na kama si mlima, pengine singekuwa na ajira, ama singekuwa nimeajiriwa hapa, sio? Na ni jukumu yangu kuhakikisha kwamba nimeilinda, sivyo? Tushikane mikono pamoja, tulinde mchanga. O ĩngĩ nĩwamataa ene nthĩ kũmantha nzĩa mbaĩlu sya kũtema mĩtĩ, makũlya kũvika maovisinĩ aya na kũnewa mavalũa ma ũvanda mĩtĩ ĩno kana kũmĩketha, na kwĩvĩtana na mĩtuo ya ũng'ea kana kũtema mĩtĩ ĩla ĩ kĩthekanĩ kĩ ũvathũkanu na mĩao. Kuna ingine inakuja ambayo ni mbaya zaidi. Kuna watu wameanza kuiba sandalwood. Hajaanza, ilikuwepo, lakini sasa imekuwa kwa level ingine tofauti. Sandalwood, hii sandalwood kwa jina ya kinyumbani sijui mnaita nini. Saa hizi imekuwa inafanywa na commercial scale. Najua tumekuwa tukiongea, Bwana Ng'ethe yuko, Kang'ethe yuko, tumekuwa tukiwasiliana na timu yetu yote. Najua tunaweza kuhakikisha hii mambo ya sandalwood hii ndio ya kwanza itakoma. Tulifanya management plan ya hii park, najua wengine wenyu mnajua. Nadhani Bwana Mzee wao aliongea kidogo kuhusu hiyo kamiti ambayo ilifanya hiyo. Tuliweka mikakati ya jinsi hii mlima itakuwa inachungwa na zile maendeleo ambazo tukitaka kuhakikisha ya kwamba ziko kwa hii mlima. Na vitu nyingi tumeweka hapo. Mimi ningependa kuwahimiza. Sandalwood ndio ni mti ambayo iko na bei, iko na manufaa mengi zaidi. Lakini badala ya kuja kwa park, kuja kuiba, illegal harvesting ya sandalwood ndani ya park, kuja kwetu, tutakupatia license, nenda kwa shamba lako, panda sandalwood, ikikomaa, utaenda uuze na hakuna mtu atakusumbua hata kidogo. Na nĩmekwĩkĩthya kana ene nthĩ isionĩ ila syĩthyũlũlũkĩtwe nĩ kĩĩma kĩĩ nĩmakwata kĩw'ũ, na maendeea na ũkwatana na mbonge ingĩ kĩvathũkany'o kũthengeangĩsya kĩw'ũ kĩĩ na kũveta mũnyao. Tumeng'ang'ana kwa muda, kuna zile boreholes zilikuwa zinafaa kuja, changamoto zimetokezea hapa na pale, lakini hivi karibuni tena tumepata jeki, tumepigwa jeki kidogo. Hii kampuni ambayo inatengeneza maji wamekuja wakatu approach ofisini, wakasema ya kwamba wangependa kuweka pahali, tutafuta pahali waweke ka tank, tank ya kudistribute kwa wananchi. Sisi kama KWS na sisi kama Oldonyo management tumesema sisi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika kwa jambo lolote lile, na tumesema kwamba wakati ikifika, wakitaka pahali pa kuweka tangi ili watu wa Oldonyo, watu wa Chanzani, watu wa Matungulu waweze kupata maji ikitiririka kutoka kule juu, sisi tutakuwa tayari. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma Chanzani, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ene nthĩ nĩmendeka ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua kwĩvetangana na kũinga mbũsĩ syĩ kĩw'ũ, na mũno mũno kũu masukulu meteeletwe kũvingwa kyumwanĩ twathi. Asyai mayendeka kũĩkĩĩthasya syana syĩ ũsũvĩonĩ na ũtaonĩ ũla waĩlĩte. Wĩtano ũyũ nĩ kuma kwĩ MCA wa Ndalani Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Kyalo Kĩtaka. Aineenea ĩkanisanĩ ya ACK Ndalani, o ĩngĩ Kĩtaka nĩwaumie ũthuthyo kwĩ ene nthĩ kwĩkalanasya na wendo matekwĩtĩkĩla kũaanw'a nĩ ateti kana mĩlengo ya kĩũteti. Kwa harambĩnĩ ĩĩ ya kwaka kanisa. Thank you. Ĩndĩ no ĩvinda nalĩte ũthi. Kwoou navoya mwaka na nĩmũnenge. Syana sitũ syũkĩte ũvinga sukulu, nĩ sehemu ĩsu. Kũmanya yu nĩ ĩvinda yaku mũsyai. Kwĩtha na ĩvuso ya ũtindaa mwana. Ĩngĩ katindaa na mwalimũ. Kwoou yu twavinga wose ũsukani. Mwana yu ndakamũka aendete sukulu, akamũka akatinda naku. Kĩla wamũsomethya, nĩkyo ũkatw'ĩka. Ĩndĩ kati. Mwana asiasya ũndũ tũkwĩka. Nake ayĩka ata? Nũndũ aĩkĩĩaa kĩla ĩthe na inyia ũkwĩka, ĩtyo Ũseo wa kũthũkũma wĩa wa Ngai kwĩsĩla syana. Ĩĩ, na nengĩ syana syooka nũndũ nĩsĩ ngomanya ko ti athũkũmi. Ĩĩ, ti athũkũmi, syana ingĩ ti ovinga sukulu. Inewa wĩa mũnini, mathũkũma ũla woo na maithi makeke homework. Angĩ maina homework. Na ĩndĩ mbaitũ ti ĩvinda ya mũmbua. Ese monie matu. Kyanda kĩla wĩsĩ nesa ndũngĩla kĩvingĩte eka nakyo kĩkuvĩti. Lakini ndũkasye wĩkalaatĩte. Nũngaa ũtea na ũitea vyũ. Nĩtũo. Tĩkĩe kĩw'ũ. Syana kĩei kĩw'ũ. Asyai ithyonthe tĩkĩe kyaũ? Kĩw'ũ. Nguo ĩno yĩthaa yĩna kĩw'ũ kingĩ, na nĩ ũvoo mũĩ ũkona ũkanda kaisĩle kũkasya tĩkĩlĩlaa va. Na wenena ũngĩ wakayĩkana. Ayĩũkua na ti ũseo. Na tĩendanĩa ũseo. Wendea mũnyanya ũseo, o nake akakwendea kyaũ? Na mũimanya syana ii syonthe nĩ sitũ. Kana kaendeea nesa kĩsionĩ, ti ka mũsyĩ ũla kenũkaa, nĩ ka kĩsio, nĩ kya kĩsio kyu kyonthe. Ti kaseo? Na tiivoyanĩa. Kaseo nĩwĩsĩ tũmbĩtwe na kĩmbĩ kya Ngai. Ũu wanzisya waĩle ũtanamba ũngwenda kana kũweta ũsu ũngĩ mana wĩweta Ngai. Na wĩweta wĩa Ngai. Tiw'o? Na siasa ikataanĩsye andũ. Ũla ũngĩ akusĩtye aendete Mũklĩsto mwenzako, nake ũla ũngĩ akusĩtye aendete, kĩla mũndũ a respect mũsimamo wa ũla ũngĩ. Ĩĩ kana nata? Kĩla mũndũ anengwa ndaĩa mũsimamo wa ũla ũngĩ. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwenda ndongoi syĩthĩwe iikonia amũika maũndũnĩ ma ũtongoi o ũndũ ũmwe na kũmethukĩĩsya. Mutula aneena ũũ kavindanĩ kala eĩvikĩte kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Ũnoa kwĩloela mathaũ ma amũika na ala mavatisĩtwe ta MJK Super Cup. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya Makueni, Douglas Mbilu, vala wenda waki wa stadium ya Makueni ũvikĩĩe na ũthela. Caleb Kyalo ena maũvoo. Vena lũka mũika ũtũmĩaa na vena vata ndongoi ikaeka ũmavũthĩĩsya na kũmakony'a mũno mũno nthĩnĩ wa ũtongoi na maendeeo. Nĩ woni wake Ngavana Mutula Kilonzo Junior wa vaa Makueni akĩneena na andĩki ma maũvoo kĩwanzanĩ kya Ũnoa nthĩnĩ wa mathaũ ma mũthya ma MKJ Super Cup ala mathela kwĩ ũmũnthĩ. Kama ni youth in agriculture, kuwe na youth in agriculture. Kama ni youth in sports, already we are doing that. So that we involve them in everything. Wako na vidokezo ambazo sisi lazima kama viongozi tuanze kuwasikiza. Because there are things they are telling us ambazo sisi hatujui. Na kama tunajua, hatujui vile tunaweza kutekeleza jambo hilo bila kuzungumza nao. There is a language that the young people are speaking ambazo sisi hatujui. Na lazima tuseme kwamba hawa Gen Z lazima we listen to them using their language, not ours. Na wasikuwe wanashurutishwa. We want to involve them in a way that they feel part of us. Na nikisikiza vile walikuwa wanazungumza, I can tell kwamba vijana wanaachwa nyuma. We assume too much. Na tunataka kama ni vitu tunafanya, watuambie wanataka tuwatumie kivipi. Because tuna assume kwamba tukiweka katika mitandao yetu watasoma. Na hiyo sio, it's not actually accurate. Spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwathayũũkya ũneenany'a mũvyũ ĩũlũ wa kĩwanza kĩla kyathanĩtwe nĩ silikalĩ wa katĩ vaa Wote, ĩndĩ mbikĩa ya vau nĩkĩkwamĩte. Mbilu akĩweta kana nĩvethĩĩtwe ũlũsani mwingĩ nthĩnĩ wa mũradi ũũ na kwathana kana ta mbunge ya kaunti ya Makueni nĩkũtũma mũtalatala mbungenĩ ya Senate kũmantha ũndũ wa kũsukumĩĩa kĩwanza kĩĩ kũthela. Gavana, umefanya vizuri, umehusisha kaunti yote. Wazee, wamama, watoto, wasichana, watoto wa shule, wote tumekusanyika hapa Unoa. Tungetaka tuwe na stadium kama kaunti zile zingine. Na nyinyi mnajua vizuri tulitengewa hela na national government ya kutengeneza stadium yetu ambao vijana wa bodaboda na Romeo na wengine mlikuwa mnaandamana. Wale walikula pesa ya stadium ya Makueni, walikula watoto wetu, walikula volleyball yetu, walikula soka yetu, kwa sababu si vizuri vijana wetu wanaanguka, wanateseka, wanaumia majeraha madambaramba, si ndio? Kwa hivyo, mimi sasa tumelia ya kutosha. Sisi kama mbunge tukiongozwa na Mheshimiwa Mutindi na Mateso, tutapeleka petition kwa mbunge, tupitishe, tuipeleke kwa Senator Maanzo, vile ulifanyana na ule waziri alikuwa anasema Thwake yuko Ukraine. Sasa basi ufuatilie hii uwanja, kwa sababu tumeuliza hapa National Assembly, hapo mambo ionekani inasonga. Mathaũ ma MKJ Super Cup maete timu sya mathaũ me kĩvathũkany'o ila inasindie kĩwango kya sub-county. Asindi nthĩnĩ wa itengo ii ila nĩ mũvĩla wa maaũ, volleyball, katĩ wa mathaũ angĩ makĩnũkya mĩthĩnzĩo na mbesa selesele. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.